Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine harika bir çanta yapımıyla karşınızdayım. Bakın görüyorsunuz, çok güzel bir kılaç yaptık ama bu sıradan bir kılaç değil. İçini şimdi gördüğünüzde anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın, bu cüzdanlı bir kılaç. Gerçekten o kadar güzel ki şimdi dilerseniz bir de şöyle içinin dolu halini görelim. Evet, içini doldurdum, geldim. Bakın şöyle açtığımızda para bölmemiz, kart bölmemiz, görüyorsunuz şöyle bozuk paralarımı koyabileceğim bölme. Yani ekstradan içinde bir cüzdan taşımanıza gerek yok. Direkt bu şekilde. Bakın telefonunuz, gözlük kabınız, daha bir sürü de şey ekleyebilirsiniz buraya. Oldukça kullanışlı, gerçekten son derece güzel bir kılaç hazırladık sizlere. Kullandığımız ip her zamanki gibi, bakın dokusundan hemen anlamışsınızdır. Milano rafya kullandım bu çantada. Önü arkası bakın birebir aynı, hiçbir fark yok. Şöyle bir sonradan elcik taktım. Siz dilerseniz buraya normal bir D halkasıyla örme bir elcik de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen ölçülerini verip hızlıca yapımına geçmek istiyorum. Evet, şöyle bakalım. Evet, 29 santim enimiz var. Şöyle örgüden itibaren ölçüyorum. Şöyle tabii şu an içindeki genişlikten kaynaklı biraz bombe yapıyor ama 19 santim gibi de bir boyumuz var. Oldukça ideal, harika bir kılaç oldu. İpimiz parlak dokulu bir ip olduğu için, deri dokulu gibi göründüğü için, yani bir çanta hem bu kadar günlük bir çanta hem de bu kadar şık bir çanta nasıl olur derseniz işte böyle olur. Haydi o zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım, ama öncesinde hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok seviniyorum. Biliyorsunuz aboneliklerimiz tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde gönül rahatlığıyla abone olup videolarımı ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Haydi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bakın bu şekilde elimde bir cüzdan kiti var. Normalde bunu biliyorsunuz, örüyorsunuz dışına, sonrasında katlıyorsunuz. Bunun bir de bu şekilde bir çıt çıt kapağı var. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak ben bu sefer tabii ki de yine her zamanki gibi bir farklılık yapmak istedim. Ben bu cüzdan olarak değil, bunu bir kılaç içi olarak kullanacağım. Şimdi ben bu örgüde Milano rafya kullanacağım. Bakın Milano rafyalarımı siyah rengi kullanıyorum. Şimdi 2 adet kullanıyorum ben bu şekilde. Neden? Çünkü 2 kattan örüyorum. Hep aldığım soru, lütfen hep siz o iple yapıyorsunuz işte vesaire diye. Lütfen videolarımı dikkatli dinleyin. Ben size bu iple yaparken başka hangi iplerle ne şekilde yapacağınızın hepsinin açıklamalarını veriyorum. İlla ki bu ipi kullanmak zorunda tabii ki de değilsiniz. Dikkat ettiyseniz sizin de tutturabilmeniz için Milano rafyayı örerken hep 2 kat şeklinde örmeye çalışıyorum genellikle. Bunun sebebi şu: ben bunu 2 katla örerken siz bunu 2 katla ördüğümde bu şu anlama geliyor. Siz aynı ölçüyle bunu kağıt iple ya da normal yerli rafyalarla ya da çok aşırı kalın olmamak kaydıyla normal ithal rafyalarla örebilirsiniz demek oluyor. Bakın kaç milim tığ kullanıyorum? 4 milimetrelik tığ kullanıyorum bu çantayı yaparken. Şimdi ben daha önce birkaç deneme yaptığım için bakın ipim buruş buruş ve ben Milano rafyayı özellikle tercih etmemin sebebi şu: malum sizlere örnek çıkartıyorum, tarif hazırlıyorum ve bu aşamada da çok fazla yap sök yapıyoruz. Diğer ipler kullandığım zaman söktüğüm ipler boşa gidiyor. Yani fikir değiştiriyorum, koyuyorum kenara, sayı tutmuyor, tekrardan söküyorum, tekrar başlıyorum. Diğer iplerim çöp oluyor. Ama Milano rafyada öyle bir şey yok. Söküyorum, tekrar örüyorum. Söküyorum, tekrar örüyorum. O anlamda benim için çok daha kullanışlı bir ip olmuş oluyor. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi bunu yaparken nasıl bir hesaplamaya gideceğim? Her bir delik için 2 göz tutacağım. Burada sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Yani 50 tane. Bir de tabii ki de kenarına birazcık fazlalık vereceğim. 52, 54 gözle başlayalım. Böyle çok da küçük bir şey olmasın olmuşken. Şimdi 54 tane zincir çekerek başlayacağız. Bakın tuttum, bırakmıyorum. Bir daha çektim, bıraktım. Bu benim ilk, görüyorsunuz, zincirim yerine geçmiş oluyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dilerseniz 54 tane çekip geleyim. Evet, 54 tane zincirle başladım. Şimdi hemen bakın, ipimi bir kere doluyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Tabii o bir tane için fazladan zincirimizi çekiyoruz. 55 oldu. Aldım, döndüm. Bakın hemen şu noktaya, arka ortalara girdim, uzattım. Buraya bir tane yarım trabzan, çakma trabzan, tekli trabzan, yalancı sık iğne, bir sürü ismi var. İşte ondan yapıyoruz. Hemen yanındaki bakın yere giriyorum ve buraya bir ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrardan ipimi doladım. Geldim sıradakine. Bakın buraya bir yalancı trabzan. Geldim yanındakine. Yanındaki ilmeğe girdim. Buraya bir ilmek kaydırma. İpimi doladım. Geldim bir yalancı trabzan. Bakın. Geldim yanına. İlmek kaydırma. İpimi doladım. Yani bir çakma trabzan, bir tane ilmek kaydırma yaparak ilerliyoruz. Bir çakma trabzan, bir ilmek kaydırma. Çakma trabzanla başladık. İlmek kaydırmayla bitireceğiz. Gerçekten çok zevkli bir örnek. Aynı zamanda duruşu da çok şık oluyor. Şimdi dilerseniz anlaşıldı diye düşünüyorum. Bir çakma trabzan, bir ilmek kaydırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüp geliyorum. Evet, bakın geldim sıra sonuna, ilmek kaydırmayla bitti. Şu an tabii ilk sıra olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyor. Şimdi devam ediyorum. Bakın hiç zincir çekmiyorum burada. Dönüyorum. İpimi uzatıyorum. Bakın en son ilmek kaydırma yaptığım yer burası. İlk nokta. Şöyle isterseniz diğer tığıyla bir göstereyim. Bakın. Şu görmüş olduğunuz ilk nokta. En son ilmek kaydırma yaptığım nokta orası. Geliyorum. Bakın aynı yere ipimi doladım ve girdim. Yine bakın hep yalancı trabzanla başlıyoruz. Hemen bakın yanında iki yere yine ilmek kaydırma. İpimi doladım. Şu şekilde bakın yüze bu tarafa dönük duruyor V'lerin. Onu karıştırmayalım. Bakın şöyle girdim. Yalancı trabzan. Yanındaki şöyle görüyorsunuz yine V'yi. Buraya çakma trabzan. Pardon, ilmek kaydırma. Evet, yalancı trabzan ve ilmek kaydırma. Burada lütfen şuna dikkat edin. Dediğim gibi ilmekler bakın şu tarafa doğru dönük. O yüzden şaşırmayın. Yanlış yere batmayın.
Yine aynısı. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir yalancı trabzan, bir ilmek kaydırma. O kadar basit ki gerçekten. Bakın hafif belli etmeye başladı kendini. Hem çok sade hem çok şık bir görüntüsü var. Şimdi bu şekilde dilerseniz sıra sonuna tekrar geleyim. Bir tekrar daha göstereyim nasıl yapıyoruz bu kısmını. Sonra dilediğim boya gelene kadar örmeye devam edeceğiz bu şekilde. Evet, yine geldim bakın sıra sonuna. Çakma trabzanımı yaptım. En son şuradaki ilmeğimize ilmek kaydırmamızı yapıyoruz ve bitiriyoruz. Bakın bununla bir şey ördüğünüzde ağız kısmı da bu şekilde kalmış oluyor. Güzel bir ağız kısmı da olmuş oluyor. Yine bakın dönüyorum. Görüyorsunuz. İpimi doluyorum. En son ilmek kaydırması yaptığım yere çakma trabzanımı yapıyorum. Aslında mantık bu. Çakma trabzan yaptığımız yerlere ilmek kaydırma yaptığımız yerlere de çakma trabzan yaparak ilerliyoruz. Şahane güzel görünüyor. Hem dokulu ama aynı zamanda da böyle çok örnek de biliyorsunuz bazen yorucu olabiliyor. Bu böyle hem kendinden örnekli gibi ama aslında hiç örnekte yokmuş gibi. Yani gerçekten o anlamda güzel bir örnek. Evet, ben bu şekilde yoluma devam edeceğim. Aynı şekilde git gel git gel git gel. Bakın şöyle cüzdanımızı koyduğumuzda şöyle ortasında kalacak. Yani çok da böyle bununla bir yapmak istemedim. Hani çok da küçük bir şey olmasın. Yani elimizde yine içine rahatça eşyalarımızı koyabileceğimiz tarzda bir çanta olsun istedim. Bakın görüyorsunuz. Daha sonra iç kısmına böyle monte edeceğiz. Daha bunu katlamadan önce yapacağız. Yani açık uzun dikdörtgen ördüğümüzde. Şimdi bu şekilde ben dediğim gibi istediğim boya gelene kadar bunu örüyorum. Tekrardan devam edeceğiz. Evet, şimdi artık bitirdik parçamızı. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın 37 santim olacak şekilde ördüm. Hemen göstereyim size de. Bakın görüyorsunuz tam 37 santim olacak şekilde parçamı dikdörtgen halinde ördüm. Şimdi fermuar kısmını ağızla dikmek için bir sıra sık iğne dolaşacağım. İki tarafına da yapacağım bunu. Şimdi bakın en son bitirmiştik ilmek kaydırmayla. Şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Döndüm. İlk ilmekten itibaren. Şimdi artık tamamına ne yapıyorum? Bakın görüyorsunuz ilmek, kaydırma ya da trabzan hepsinin üzerine normal sık iğne ile devam ediyorum. Evet, burada dikkat edeceğimiz şey artık elimizi birazcık fazla böyle gevşek tutmayalım. Sık iğnelerimiz biraz sıkı yapmaya çalışalım ki hani böyle kasmasın ama çantamızın ağzı da birazcık toparlansın. Güzel bir form kazansın. Bunu istiyoruz burada. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için de yapacağız. Şimdi bu sık iğneyi yaptığımız taraf bizim çantamızın dışarıda görünecek olan yüzü olacak. Bunu unutmayın. Yani şöyle düşünecek olursak burası bizim şimdi çantamızın dışa gelecek kısmı. O yüzden diğer tarafın sık iğnesini yaparken de buna dikkat etmeniz ve yine bu şekilde dışta kalacak kısmın yüzeyde olması gerekecek. Bu önemli bir nokta burada. Hemen dilerseniz sıra sonuna kadar geleyim. Tüm sık iğnelerimi yapayım. Diğer tarafa geçelim. Evet, geldim sıra sonuna. Bakın burayı lütfen dikkat edin. Asla unutmamanız lazım. Şurada en son şu atmanın altında görünüyor. Bakın şöyle ilmeğimiz var. Mutlaka bu ilmeği her seferinde batıyoruz ki
kenarımız düz bir şekilde ilerlesin. Evet. Şimdi bu şekilde ağız kısmını tamamlamış olduk, görüyorsunuz. Eğer bak şöyle baktığınızda bakın herhangi bir esneme yok, düzgün. Eğer ki siz yaptınız ve ağız kısmı düzgün olmadı, bir esneme hissediyorsunuz, o zaman ne yapabilirsiniz? Tığınızı küçültebilirsiniz. Yani ben şimdi 4 milimetrelik bir tığla ördüm ya. Mesela diyelim ki öyle bir durum oldu, ne yapacağım? Hemen 3,5 milimetrelik bir tığa geçeceğim. Böylelikle bu problem ortadan kalkmış olacak. Şimdi bunun için biraz ne yapıyorum? İp bırakıyorum. İpi bırakma sebebim dikmek için, dikerken kullanmak için. Bunun için tek kat ip yeterli. Benim zaten. O yüzden bunun bir tanesini şöyle kesiyorum. Bakın. Bir tanesini ise uzun bırakıyorum ki dikerken kullanabileyim o ipi. Şimdi çıkarttım bunu. Bakın herhangi bir şekilde zincir çekmiyorum, düğüm atmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Bu haliyle bırakıyorum. Şimdi bakın hiç ilmeklerime dikkat edin. Ne dedik? Burası yüzü. Şimdi hiç döndürüyorum. Bakın şu şekilde arkasını tersini çevirmeden hemen bu tarafa geçiyorum. Ve buradan ne yapacağım? Tekrardan aynı şekilde öreceğim. Yine ağız kısmını sık iğne ile öreceğim. Aldım ipimi. Yine 2 kat. Şimdi ilk ilmekten başlıyorum. Bakın burada ilk bir tane ilmeğim var. Buradan başlıyorum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrardan girip ipimi de içinden yürütüyorum. Burada 2 ip olduğu için 2 ipin de eşit gerginlikte olmasına dikkat ediyoruz. Unutmayalım. Bakın giriyorum yanındaki. Zaten benim başladığım yöntemde biliyorsunuz. Bakın aynı biraz önceki gibi sık iğnelerimizin tepesi gibi ilmeklerimiz var. Her ilmeğe şimdi bir kere girip sık iğnemi yapacağım. Yine aynı şekilde olabildiğince sıkı yapmaya çalışıyorum ki toparlansın diye. Buralara biraz girmem zor oluyor. Bu başlangıcı sıkı olduğu için hemen burada tığ değiştireceğim. Evet, 3,5 milimetrelik tığa geçtim daha rahat batabilmek için. Çünkü dediğim gibi başlangıçta ilmeklerimiz biraz sıkı oluyor. Bakın bununla çok daha rahat bir şekilde girebiliyorum. Şöyle tepeleri göstermeye çalışayım tekrardan. Bakın burada bir V'yi görüyorsunuz. Bu V'ye giriyorum. Bu rafya iplerde başlangıçlar birazcık finale göre geniş olabiliyor. Eğer öyle bir durum olursa yine tığınızı küçülterek ağız kısmının toparlanmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde her ilmeğe bir sık iğne devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna kadar örüp geleyim. Evet, geldim bakın sıra sonuna. Yine aynı şekilde ipimizin bir tanesini kısa kesiyorum. Evet, bir tanesini ise dikmek için pay bırakacağım. Onu uzun kesiyorum. Evet, iplerimle işim bitti artık. Yine ilmeğimi çıkartıyorum. Burada bu aşamadayken ne yapacağız şimdi? Doğrudan fermuarı dikeceğiz. Fermuar aşamasına geçeceğiz. Şimdi hemen göstermek istiyorum nasıl yapacağız bunu. Diyelim ki şöyle bir fermuarımız var elimizde. Hatta şu daha küçük, şunun üzerinde göstereyim. Şimdi fermuarımızı bu şekilde açacağız.
Açtıktan sonra yanlarından biraz pay kalacak şekilde. Yani şöyle bunların biraz fazladan dışarıda kalmasını istiyorum. İsterseniz iğneleyin, isterseniz mandalla tutturun, isterseniz teyelleyin. Hiç fark etmez. Şu şekilde sabitliyorum ve sabitledikten sonra hemen şu sık iğnemin dibinden güzelce makineyle fermuarımı monte ediyorum. Makinesi olmayanlar tabii ki de normal eliyle de dikebilirler bu aşamada. Ama dediğim gibi ne yapıyorum? Şu fermuarın yüzü bakın bu şekilde olacak. Örgümüzün de yüzü şu şekilde denk getireceğim ve güzelce dikeceğim. Sonra bu yanlara kapatacağız. Şimdi ben bunu elimdeki mevcut durumlarla değerlendirmeye çalışacağım. Sizlere de fikir olması açısından göstereceğim. Biliyorsunuz bu çantamız astarsız bir çanta. İçine ne geliyor? Biliyorsunuz çok güzel bir cüzdan kiti geliyor içinde. Çok kullanışlı bir çanta olacak. Ama dediğim gibi yan aşamalara geçmeden önce ilk olarak fermuarımızı dikelim. Sonrasında kitimizi, cüzdan kitimizi içine yerleştirelim. Onu dikelim. Sonra yanlarını diktiğimizde çantamız artık bitmiş olacak. Evet, bakın fermuarımızı bu şekilde diktik, hazırladık. Şimdi tabii ki de bunu size göstermek için taktım. Şimdi fermuarı ayırıyoruz. Bunu en son tekrardan takarız. Şimdi burada artık o kadar az bir kısmımız kaldı ki en önemli kısımlarını bitirmiş olduk. Direkt bakın bunu buraya monte edeceğiz, dikeceğiz ve sonrasında artık sadece yan kısımlarını dikerek birleştirmemiz kalacak. Kenarlarında zaten iplerimizi bırakmıştık. Bu iplerimizi kullanacağız dikerken. Ama şimdi biz birlikte neyi dikeceğiz? Bunu dikeceğiz. Şimdi bunu dikerken şu size kalmış. Bakın öncelikle şöyle bunu eşit olacak şekilde katlıyorum. Şöyle yan ortasını bir buluyorum burada. Bakın oraya bir işaretleyicimi taktım. Şöyle işaretleyicimi taktım. Dilerseniz bunu ortalayabilirsiniz. Dilerseniz biraz daha yukarıya takabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yukarıdan açtığınızda daha kısa sürede daha kolay ulaşmak için dilerseniz biraz bu şekilde yukarıda yerleştirebilirsiniz. Hemen şimdi yerini belirliyorum. Burada ben nereye takacağım? Ben şöyle takacağım. Bakın fermuarımı diktikten sonra şöyle yerini şu şekilde önden de size belirtmek adına ben buradan 2 örnek alta takacağım. Bakalım o ön tarafta nereye denk geliyor. Hemen onu da söyleyeyim size. Evet, şu sık iğnemiz bakın şu yine 2 örnek alta denk geliyor burada. Şu şekilde ayarlayacağım. Bakın kenarlardan da eşit. Şuradan ve buradan eşit mesafe kalacak şekilde bırakacağım. Ve bu şekilde buraya çantamı şimdi birlikte monte etmeye başlayacağız. Burada eğer ki bu dıştan mesela görünmeyecek olsa o zaman ne yapardınız? İlmek kaydırmayla vesaire gibi yöntemlerle de birleştirebilirdiniz. Ama dışarıdan görünmeyecek şekilde nasıl yapacağız? Bunu nasıl dikeceğiz? Şimdi size o yöntemi göstermek istiyorum. Yine iğnemi kaybettiğim için böyle bir iğneyle dikiyorum. Siz mutlaka normal küt uçlu etamin iğnesiyle dikin. Bu çantayı tekrardan sizlere bunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi burada dikme aşamasında bakın tam ben şuraya denk getireceğim. Yani şöyle şu delikler. Yani şu 3. örgünün delikleri. Şu şekilde. Şimdi bunu buradan bu şekilde gireceğim. Giriyorum ya, hemen arkaya geçiyorum. Bakın arkada bunun görünmeyecek şekilde, bakın şu şekilde buradan girersem dibinden çıkarım olmaz. Buradan girmem lazım ama buradan girersem de bu sefer ne olacak? Şurada şöyle bir dikiş iplik izleri olacak. Bunun da olmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Şimdi şuradan gireceğim. Örgünün içinden
gireceğim. Bakın bu şekilde arkada örgünün içinden giriyorum ki o yaptığım dikiş belli olmasın. İğnem şu anda bakın ben sivri olduğu için zorlanıyorum. Çünkü rafyayı delsin istemiyorum. Aradan çıkmak istiyorum. Sizin zaten normal mevcutta bu şekilde sivri değil de küt bir iğneniz varsa bu problemi zaten siz yaşamayacaksınız. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu hizadan dikmeye karar verdim. Çünkü oradan iğneyle girmem zor olacak. Hemen bir üstünden. Yani tam şu örneğin denk geldiği yerden gitmeye karar verdim. Bu şekilde olursa daha rahat bir şekilde ilerlemiş olacağım. Ne yapacağım çünkü şu örneğimiz var ya, şu atmamız. Şimdi bu atmanın içinden gireceğim. Böylelikle gözükmemiş olacak. Evet, çıkmış şuradan. Bunu buradan takalım tekrardan. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar aynı yerden giriyorum. Bakın. Tekrar bunun içinden girip aynı noktadan bir daha çıkıyorum. Çünkü makine dikişi gibi bir dikiş yapacağız burada. Şöyle bakın. Hemen bir sonrakinden giriyorum. Bakın tam yine örneğe denk geldim. Görüyorsunuz. Geldim örneğe. Geçtim örneğin içinden. Hemen yandan yoluma devam ediyorum. Yani geçtim şöyle. Bakın hemen yanındaki delikten. Sonra burada da bir delik öteden çıkıyorum tekrardan. Tekrar aynı yerden giriyorum. Bunu dilerseniz siz şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde gidip sonra tekrardan o boşlukları da doldurabilirsiniz. Ama ben bu şekilde gideceğim. Her geçtiğim yerden tekrardan geçiyorum ve böylelikle makine dikişi elde etmiş oluyorum. Bakın bu şekilde. Siz ya da bunun diğer bir yolu da nedir? Çift iğne ile ilerlemek. Deri dikişlerinde olduğu gibi. Bakın çıktım yine. Geçtim içinden. Çıktım yan tarafından. Bakın deliklerimiz tam örnek kadar denk geldi. Tekrar gidiyorum aynı yerden. Tekrar geçiyorum. Bakın bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? Tam bir makine dikişi gibi gidiyoruz. Hemen bir sonraki. Döndüm. Yine aynı şekilde. Burada ne yapıyorum? İçinden geçiyorum. Yan tarafından çıkıyorum. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Nasıl diktiğimiz. Bu yöntemle ilerleyeceğiz. Zaten örgü sırasıyla gittiğimiz için de bu böyle dümdüz bir şekilde gidecek. Yani hiçbir şekilde kayma sapma olmamış olacak. Bakın ne kadar düzgün duruyor, görüyorsunuz. Eğer böyle bir delik bir şey yani normal yorgan diker gibi dikersek o zaman o dikiş çok göze batıyor. Çok profesyonel bir iş olmuyor. O yüzden bu makine dikişi gibi görüntüye ihtiyacımız var burada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Tavsiyem bu yönde sizlere. Biraz uzun süren bir iş bu şekilde dikmek, ama en güzel görüntüyü de bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Dilerseniz hemen ben dört tarafı da bu şekilde dolaşıp geleyim, bitireyim. Ondan sonra çantamızın yan kısımlarını birleştirerek devam edelim. Evet, bakın gördüğünüz üzere diktik son derece düzgün bir şekilde. Öyle güzel denk geldi ki her bir boşluk arası bizim de örneklerimizin arasıyla aynıymış. Gerçekten son derece düzgün bir şekilde dikebildik. Şimdi artık yanları birleştirmeden önce fermuarlarımızın ağız kısmını sabitlememiz gerekiyor. Şimdi bunun için farklı yöntemler var. Dilerseniz metaller var. Şu ağız kısmını şöyle katlayıp geçirebileceğiniz, güzel görünmesi açısından. Çünkü astar yapmayacağımız için bu fermuar içeride ya da istendiğinde dışarı çıkarılabilecek şekilde düzgün görünmesi gerekiyor. Şimdi ben herkesin elinde olamayacağını düşünerekten onun yerine ne yapacağım? Buraya bir deri sabitleyeceğim. Yani şu ağız kısmını kapatacağız. Ne ile? Deri ile. Bunun için şu şekilde önce bunu katlayacağım. Tabii bu fermuarı geçirdikten sonra yapacağım. Şimdi göstermek için yapıyorum. Şu şekilde tutacağım ve sonrasında bunu şöyle derinin içine hapsederek dikeceğim. Yani böylelikle iki tarafında deri olacak. Bu da hem içeride, dilerseniz dışarı çıkarttığınızda güzel bir görüntü oluşmasını sağlayacak sizler için. Şimdi ama öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Fermuarımızı takmamız gerekiyor bu tarz durumlarda. Bunun için de şimdi şu şekilde çantamızı tam doğru hizaya getirip, yani şu yanlarını tam doğru hizaya getirip şöyle bakmamız gerekiyor. Bakın şu anda tam tamına gözüküyor fermuarımız. Püsküllerini attım. Nasıl takıyorum? Fermuarın şu geniş kısmını alıyorum. Şuradan geçirdim. Bunu da buradan geçirdim. Eşit hizadayken şöyle yavaşça bunu aşağıya kaydırıyorum. Bakın tam tamına geçirmiş oldum. Şimdi bunu bir kere çekiyorum böyle. Sonuna kadar çekiyorum. Tekrar çıkartıyorum. Neden? Çünkü iki tarafının, yani komple kapalı olması gerekiyor fermuarımız. Tekrardan ne yapıyorum? Şöyle küçücük açıyorum ucunu. Şimdi burayı aynı şekilde tekrardan. Tekrardan şöyle takıyorum. Görüyorsunuz. Aynı şekilde girmesi gerekiyor. Evet. Hop. Fermuarımız şu anda görüyorsunuz ortaya aldık. Ne yapacağım? Tekrar söylüyorum. Benim derimin kalınlığı bu şekilde. Sizde daha deridir. Bunlar ne? Sap derileri. Bakın saplardan elde edilmiş deriler. Ağzını şöyle bir düzlüyorum. Sonrasında ne kadar, mesela şöyle benim için yeterli olur. Şu şekilde diksem yeterli olur. Şöyle bir parça alıyorum. Şimdi ben iki tarafına da deri yapacağım. O yüzden aynı parçadan bir tane daha kesiyorum. Evet. Bunu da bakın hemen hemen aynı. Sonra başka bir şeyde kullanabilirim. Şimdi alıyorum. Bakın ne kadar tam bunun genişliği olacak şekilde yapacağım ya. Şöyle biraz buradan, biraz buradan. Yani şu şekilde bunu önce bir dikeceğim. Siz dilerseniz bunu makinede yapabilirsiniz. Ama ben şimdi şöyle direkt elimle dikeceğim bunu. Normal dikiş ipliğiyle dikiyorum. Bir tarafını göstereceğim. Diğer tarafını aynı şekilde yapıyorsunuz. Bakın açmadan yapmanız lazım. Bu biraz uzun. Ben bunu biraz keseceğim daha sonra. Derinin içinde kalacak kısmı sadece. Çok değil. Yani amacımız için kenarlarından çıkmasın. Bakın tekrar geri gidiyorum.
Şimdi geliyorum yan tarafa. Çıkıyorum diğer taraftan. Burada tekrar geliyorum. Şu dişleri birazcık ipimle sıkıştıracağım bu şekilde. Siyah olduğu için şu an göremiyorsunuz ama iğnenin girip çıktığı yerleri rahatlıkla takip edebilirsiniz. Şimdi bakın tekrardan geçtim karşı tarafa. Şöyle güzelce bakın bu kısmı tam derimin kalınlığına getirdim. Biraz daha dolaşıyorum. Evet, artık burada bunu düğümlüyorum. Şimdi geliyorum artık deri parçası ile birleştirmeye. Deri ile birleştirirken bu sefer biraz önce diktiğim şu kalın iğneye geçeceğim. Bunu yapmamın sebebi şu. Çünkü rahat bir şekilde hani ittirebilmek için. Dikerken de ip olarak yine deriyi daha sağlam bir iple dikmek adına Milano rafya ile dikeceğim. Ama siz dilerseniz deri ipiyle de dikebilirsiniz. Ya da naylon bir iple de dikebilirsiniz. Şöyle güzelce bakın, şöyle yandan baktığınızda arkası önü eşit olsun. Giriyorum buradan. Aynı şekilde arkadan çıkıyorum. Çok fazla ipe gerek yok. Çok uzun ip bırakmama gerek yok. Şimdi hemen yanından, biraz yanından, aynı hizadan tekrardan çıkıyorum. Şimdi buradan şu fermuarın diğer tarafına doğru çıkıyorum. Şimdi hemen yine biraz yanından çıkıyorum. Bakın bu şekilde iğne kalın olduğu zaman rahatlıkla bastırabiliyorum. Şimdi geriye dönüyorum. Makine dikişi olması için. Görüntü düzgün olsun diye. Şimdi yine aynı yer. Bakın hep aynı yerden giriyorum, aynı yerden çıkıyorum. Şimdi şu ilk ipin şunu ortaya çekeceğim. Şu başlangıç ipim. Şu da final ipim. Yine aynı şekilde bunu da ortaya çekeceğim. Bu ikisini bu arada güzelce düğümlüyorum. Bakın iki derinin arasında yapıyorum bu işlemi. Sıkıştırdım güzelce. Eğer bunu tekrar söylüyorum, siz naylon iple yapacak olursanız mutlaka yakın ucunu. Çözülmesin. Ama hiçbir şey bulamazsanız normal dikiş ipliğiyle de
yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet. Bakın bu şekilde ucunu ne yaptık? Sabitlemiş olduk. Bu şekilde artık çantamızın dışına da çıksa, şöyle içinde de kalsa kötü bir görüntü oluşturmamış olacak. Şimdi ben diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Şimdi bu tarafı yaptım. Bu tarafı yapmışken size hemen artık nasıl dikeceğimizi de göstereceğim. Ben diğer tarafı komple kendim yapacağım ve sonra artık finalde görüşeceğiz. Şimdi bunu içeriye itiyorum. Bakın fermuarımı içeriye gönderiyorum. Geliyorum şimdi şu şekilde tutuyorum çantamı. Buradaki ilk ilmek. Buradan aynı şekilde buradaki ilk ilmek. Bakın. Yani buradaki ilk sık iğne, buradaki ilk sık iğne. Giriyorum şimdi buradan. Şimdi tekrar buradaki ilk sık iğneden tekrar giriyorum. Güzelce sabitlemek için yapıyorum bunu. Ağız kısmını. Evet. Güzelce sabitledim. Eğer sizin ipiniz daha çabuk kopan bir ipse burada dikerken dayanıklı bir ip dikmenizi tavsiye ederim. Kopma yaşamamak adına. Evet. Bakın bu şekilde ağız kısmını sabitledik. Şimdi burada dikerken ne yapacağız? Bir buradan bir karşıdan. Bir buradan bir karşıdan. Bakın burada örnekle örnek denk geliyor. Şimdi şu şekilde ne yapıyorum? Örneğin bir üstünden girdim. Bakın burada da aynı şekilde örneğin bir üstünden girdim. Birer lobundan alıyorum bakın. Şimdi örneğin altındaki lobdan girdim. Örneğin altındakinden girdim. Yine aynı şekilde şu bakın örneğin şuradaki şu topuzları içe doğru şöyle ittiriyorum. Burada örneğin sıradaki örnekteyiz. Şimdi bir üstünden bir tane altından şöyle ittiriyorum. Bakın altındaki ilmekleri buluyorum. Şimdi yine bunun sıradakinin bir üstünden yine şöyle kaldırıyorum bakın. Bir altından giriyorum. Bir tane buradan aldım. Şimdi bunu kaldırıyorum. Buradan aldım. Yine bunun umarım anlaşılıyordur. Yani aslında karşılıklı ağız ağza gelecek tek şekilde birleştirmeniz yeterli. Çok da benimle aynı yerlere de batmak zorunda değilsiniz. Size neresi daha rahat geliyorsa ama çok seyrek olmasın, dayanıklı olması açısından. Bu şekilde ne yapıyoruz? Bitimine kadar geliyoruz. Güzelce ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra şuradaki yine ilmeklerin arasından ipimizi gizliyoruz. Aynı şeyi şimdi diğer taraf için de yapacağız. Burada da bakın buraya geldiğimizde de burada da aynı şekilde fermuarımı şuradan keseceğim. Çok uzun burası. Aynı işlemi buraya yapacağım. Buraya da derisini takacağım. Yine burayı da birleştireceğim bu şekilde. Böylelikle bu tarafı da bitirmiş olacağım. Ve sonuçta gerçekten son derece güzel, harika bir kılacımız olmuş olacak. İçi detaylı. Fermuarı sakın açmayın bu aşamadayken. Bütün işlemleri dikmesi bitsin. Ondan sonra fermuarınızı artık açıp normal istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Hemen ben artık dikim aşamasını, detaylarını bitiriyorum ve geliyorum. Evet, bakın
Gerçekten o kadar güzel oldu ki çok rahat bir şekilde fermuarınızda açılıp kapanabiliyor. Şimdi nereye geldik? Tabii ki de buna bir elcik yapacağız. Şimdi bu konuda farklı opsiyonlarımız var. Hemen onu belirtmek istiyorum. Bu şekilde bakın deri elcik takabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim şekilde. Şimdi ben buraya kelebek takacağım. Ama eğer ki elinizde böyle bir şey yok diyelim ki, ne yapabilirsiniz? Sadece şöyle bir D halkanız var mesela. Bunu buraya bu şekilde güzelce iple sararak dikebilirsiniz. Ya da daha küçük, şu kısmı daha derin değil de daha küçük bir D takabilirsiniz. Sonrasında da bu şekilde bir kilit yapıp siz kendi elciğinizi kendiniz örebilirsiniz. Bununla ilgili diğer clutch videolarımı izlerseniz orada elcik yapımıyla ilgili detaylı videoları bulabilirsiniz. Ben bu şekilde elimde bir kelebek deri var. Bunu tercih edeceğim. Şöyle sapıyla beraber bu şekilde kombinleyeceğim. Ama tekrar söylüyorum, dilerseniz bunu tamamen örgü olarak da yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde bunu tam şu noktaya dikeceğim. Şöyle. Delikleri görüyorsunuz. Tam bu deliklerden iğnemi geçireceğim. Yine ben dikerken aslında deri ipim olsaydı çok daha, hani deri dikme ipim olsaydı çok daha sağlıklı olurdu ama o yüzden onun yerine Milano rafyalarımız da zaten ince ipler olduğu için bunu tercih edeceğim. Daha küçük bir iğnem olsa şu anda çok daha rahat edecektim ama artık mevcut elimizdekilerle bu kadar oluyor diyebilirim. Çarşıya çıkıp bir türlü iğne alamadım kendime. O yüzden kusura bakmayın. Siz dediğim gibi normal etamin iğnesi kullanabilirsiniz burada. Şimdi şu şekilde yerimi ayarlıyorum. Bakın tam olması gereken yeri ayarlıyorum. Şimdi burada içeriden gireceğim. Sizin daha ince bir iğneniz varsa daha iyi olur bu anlamda. Şöyle iğnenin doğru yerden geçtiğine emin oluyorum. Bakın delikten bu şekilde çıktım. Yerini düzeltiyorum güzelce. Herhangi bir şekilde sapma kayma olmaması gerekiyor burada. Sonrasında bir sonraki delikten içeriye giriyorum. Şimdi hemen bakın bir yanından giriyorum. Burada da bir yanındaki delikten geçiyorum. Yine bir yanından, burada da bir yanından. Bakın ilk etapta böyle yorgan dikişi gibi dikeceğim. Sonrasında bunu şeye çevireceğim. Yani makine dikişi gibi bir dikişe çevireceğim. Bu şekilde yaptığınızda çantalarınızın görüntüsü çok da şık durmuyor. Yani hazırlar gibi durmuyor. Elle dikildiği belli oluyor. O yüzden onu böyle bir makine dikişi gibi gösterebilmek adına ne yapacağız? Normal makine dikişi gibi sık dikiş haline getireceğiz. Ama ilk olarak bu şekilde ilerliyorum. Daha kolay bir şekilde monte edebilmek için. Tamamen delikler neredeyse ona göre dikiyorum.
Şimdi bu kısım anlaşıldı diye düşünüyorum. Şuraya kadar geleyim. Sonra nasıl geri gideceğiz onu göstereceğim. Evet, geldim bakın sıranın sonuna. Buradan çıktım. Şimdi tekrardan geri gidiyorum. Bir sonraki delikten çıkıyorum. Ve bir sonraki delikten giriyorum. Bakın böylelikle şu sıralı görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Evet, şu sıralı görüntü. Tekrar söylüyorum. Deri dikme ipiniz varsa çok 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 daha güzel görünecektir. Ben şimdi size gösterebilmek adına elimde bu vardı. Bununla gösterdim. Ama o şekilde çok daha güzel olur. Bakın aynı mantık. Şimdi bu şekilde buraya sıra sonuna kadar geleceğim. Buradan ipimi yürüteceğim, geçeceğim, diğer tarafa devam edeceğim. İpim yetmezse de yine bakın ilk ipi dikkat ettiyseniz koparmadım ben. Bu ipten gerektiği kadar kesip o iple tekrardan devam edeceğim. Böylelikle ip kopar, hani sürekli gizle onunla uğraşmamış olacağız. Şimdi hemen dilerseniz bu şekilde diğer tarafı da arka tarafı da dikeyim, bitireyim ve artık finalde çantamızla buluşalım. Evet, finaldeyiz. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Şimdi içini göstereceğim size. Bu kadar kullanışlı bir çanta. Yani görüyorsunuz değil mi? Paralarınızı koyun, kartlarınızı koyun. Bakın şöyle bozuk paralarınızı koyun. Her şey elinizin altında olacak. Çanta içinden cüzdan çıkar, cüzdanı aç vesaire, hiç bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Bakın telefonunuzu koyun, gözlük kılıfınızı koyun, her şeyi, daha da üzerine bir sürü şey ilave edebilirsiniz. Çok kullanışlı, çok pratik, harika bir çanta oldu. Bakın çok rahat bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Fermuarımız son derece muntazam. Bu şekilde fermuar çalıştığınızda bu sorunsuz, gerçekten istediğiniz gibi duran fermuarlar elde edebilirsiniz. Elciğimiz, tekrar söylüyorum, opsiyon size kalmış. İstediğiniz elciyi kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Yani inanılmaz beğendim. Bunu kendime alacağım gibi görünüyor. Kendime ayıracağımı düşünüyorum. Hem rengiyle hem kullanışlılığıyla tam benlik bir çanta oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benimle buraya kadar bu çantayı ördüyseniz, sabırla beni dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın.